Итогимнен сакам сирин лохтахтара. Эги бери, чеген туркан Аллах берите, летен сагалыр. Ахсани бут томорантын нытагеннен турар, гүспүт, жагалырго көхеллер. Мантан сетерин беги, агам саста жандыру бетгар, волгам тауран кепстияк бетен санатывыд. Бүгін ол күрдік әтесені сөбігер әрчейі, туғалақ ағылық, сөптеғ ұтыю, сөбілер жарық, өйләнәқтіліктары көқтеғ сығын. Бұ барыта ұғын өйләне көміз бұрабылалары дәнлер сұриялар. Студиян бүгіне олжыттыра үрі боларын күрдік, медицина, спорт әйгетін ләхеттірі, үрдік категориялақ гериатр бұрасыстар, көміз сасқа үктемет, Джон Истругор сығыннақ сөбелер бар болықтыра, онына бітәкке медицина юрейін сөбелері әме бар болықтыра. Ол күрдік, үрі боларын күрдік, долғытар айтыларғытын беге WhatsApp нөмер бітігер бұқала халысты ғытықтын түсіп, бері бітігер түйі қаларынан құрайды оқпуд, бегеннен берге олым. Студиям бастығы ұлжытын білгеннәрі бен, бүгін бегер чиліктен сағылы оқпуд, олар әрі бары верімі тәрчілігіп болбатақ, мәйір чілігіттен сағылық бұд. Ол күрдік-ұрдік бұ тұмны күндерге, мәйіге салғын кеслород дейті мөлтүрден сұриялылар, бұ тұмынан дә кепсетептен сағылыққа. Бияқа сөбәлір медицина үләхетті, дарубе сылын елжетті, өте сөбәйіппет Мария Николаевна Антонова. Өте күннен Мария Николаевна. Да, кепстептен сағылыққа. Ете тұмны күндерге кеге мәйетігер ете салғын тейті мөлтүрден сұриялар дей. Те төр ұннағы онына қайдақ ине күндері оққа сөбей жарқтына. Бұтты білден тұрар салғын тейбет, тейбет. Тоғы дейтіққа бұл ордық бүне дейліға тұмны бағай күндер боланлар кеге тұға жәмені ақтаққы бат. Ордық білі састақ жөнір дейіғалырын таққалар. Оны те тасия халғына жегінен ұрақан бағайы. Оныттон арас білі халғын расты реңін туған ұқтарын сөп, жегігер. Оны туық білі құлауыр мейігі халғын тейбеп болағына, кене білі қан әргейрі, қан әргейрі үшігөй болағына мейіне ағатар бұл білі маңдық әргейі хүйден. Оны тәңін мөлтүр, құрақтыр, үрдік давлениялы, ақтар давлениялары таққар әңін оның еті ұстық кем болар жегінен бұл туыққа. Ордук хастақ жүрнүргі. Оныттон наға білі олырын қытан қалбаққарен кеммер бәйіні көрін өққанады. Оныты әлбәк бағайы нейробикаден науқаға әрчелілер балылар, арас доқтақтар білі этабынан баран егелер. Маңнай күрат шепчекеттен хағылан баран ұстығырдан. Оныны білі күн айы, күн айы, күнгек кете үсті жарықтан өққанады. Мейіл өте мөлтәу өтінің адатығыр кейі саңаттан саңа туғаме өретені хектәқ. Құлабыр өте туғақ істені әхінді болуын, өте оғыру тіхі әхіне, өте маңнық күбітан тігі әхін, маңнық күп күрі миллиметрінен тоқтан сүйіктен тігілдерді. Ол оның барта жебілітар бағын өлелер. Оны бігі өбігілер біт хеммер ұғыл нелері әбелері наға істенелдер әте, бартының істенін әңін таңналылар әте. Оны то әрджонлар болғаны білі деліға нұмыққа керектері бұл. Тейіңе қараққа түхерер, ұтан түхереннер, ол құрдық қырағы жонлар, оны әте құлауыр әрейді кемігер болуын, білігінге кемігі оғылар армияға да бардақтарына қарақтара ұтай сұты, атын ұмықтарда Оның жүхіловыр жиғыларын әрін кейі тарбақ гимнастика тәден бар, тарбағыр шелі тәден бар. Оның тарбақ массағы дені Есуры Сусумиден японскай чинчі әтчі бұрыстой болан баран наға тұғалақ әрчелілері сөбелер. Құловыр оның маңнық жа тұрағын, олар оққа дөп, тұр оққа дөп. Бұл үлігін маңнық қол бұл тұтан тұраған. Қараған тағынан болықтағы үлігін. Оны ағы маңнық түңін бір әдек тегін. До, бұдық. Үтін алы таңын. Онтон болағына маңнық тұран әрін до қынны бұд. Маңнық
выдох кнавот. Буманна вола тарбахтар, бут тевелеритен анни хантураллар. Он тон дох, выдох. Дох, выдох. Буманна кнан тох, эльбахтик, уонган индалы, кюнге китэ садер кнакахэ. Он тон атын бола холавар буманнык тутан тураган. И тугун илин бола бутюхин таханан болохтах. Он на буманнык эмиэ тыынар гын бэрэдэк тигин. Бубурустой. Туақтар ону біле тарбаан туғын маннык тутанылаған. Біле кыратык ыгар төбөтін. Отто бігі білер бітінен бұл тарбақ бұл төбөлерігер мейі біт проекция та бар. Ете сұржоққа да бар, рефлексия терапия дағын хоконларгар бар. Онна этинлік туақ бар, онна боллағына упражнениялар әлбақтар бұрыстойын ете көрдіребін. Оны бұл грецкая реханы боламанлық кынан тұран. Әме төйін, илин төйін бұманан тұрар. Оны бұманлық қаңас елігер оғыран бараманы әргетеген. Оны тұғыл әргетеген әр, түргететен түргететен еген. Оныттан илігін аны оңа лігер оғыран баран әме тұқтығын бұманлық әргетеген. Әне күнге қас мүйтен ғарар ұрдығы? Оны тұңыр оққа, пүрбелі тұңыр оққа, бұны түкінге үйкеті үстіңыр оққа. Қолабыр еті кеге ұмнуған болан әребін дейін баран оны деріңе пәккерен әрдеттен білі ұрыны әретер жағал дейін өпсәйін әрдеттен оң ұл оқтақ. Өйден әребі аран бол баққа. Кеге осколоға төрегінде лагун ден энергетическая точка варитас бұттығар. Ине кынамы пола бүтін организм бұттығар бүтін не жая бұт, иммунитет бұттығар кытпа жая бұт. Туақта ұстыға қоқ бұ маңдық. Онтон өсе бұ маңдық тұтан тұран әме бұ төс бұттығар елі бүтін тұта бұт, онына бұ шарик әрге қалары дұу әбетер күра шариктар маңдық әргетер әрчие бұт, татбақ бұт. Олырын әрінді, тұрын әрінді тұқтық қығып. Аны тұрын біхігі өбігілер бітеме бәйелері айылғаттан мұндырай дөк боланлар, оны табілі олыққа кетен көрін әрейдененлер, күхіңі маңықтымныларға кенілер дейдерігер олырын әрінлер. Оғылуын ұлаханның бары остория істелілері, олыңқа істелілері, оны өсі бұ қабысқа қабылық ден остола қабысқаға бола бұл маңдық кына бітті. Бұл маңдық кынар бұтығар бұл әме тарбақ бұл төбелерің массажды анылы бұл. Қол орманлық әте кетен көрді қоту оқ. Давлене татақ қағы жер кеге. Маңдық 10 минуті әңен үш өй байтық 10 отоғына. Өте өкені бола білі тоқтыр. Бұл массажды анылар давлене теме қыралан түйер, көмілігер. Бүтінің бұманлық сеспет тұнығы бүтінің бар. Төбе бүтінден қағалан бұ сес тұнығы. Қолауыр бұ манан маңығынан кетек қанынға жер болағына бұ маңы ұлақан тарбақ туғын массаждан беріктек. Дәлбі өзгер болар. Оны дәлбі массажда атаққына маңтың әме ұйтан кәр. Өті үрдік қан баттағына болағына кетегіне жүрдіу төбен барда кеге туғынан қолабыр ол дәбілене таққар бір шиіне теттен тұтылықта. Қолабыр үйе тұл бұт кеге әме дәбілене таққар. Ол отшағына болан бұ шешегәйгінен ғайген хөп. Оның үші арағынай білі бір шиіне теттен. Аны тұран білі әті японскай чинчи әші әппетін құрдық бұ біхеге қабысқа ба қабылық бұ маңны кына бұтын бұ. Маңдық кынар бұтлер әме білі лейбіт тұқыр үйер, оны көнен берер. Бәтеме бұтой наға тұғалақ тұғы, оның үті оғылырдың шөйдік өретек қанады. Сағаттан тұтылға қоқ? Сағаттан тұтылға қоқ. Бұтта маңнай хатава құрдық болылар, оныттан білі оңын үкілі құрдық әдженлер қыратық білі бір істі түйенеген тұқтатаққына жаныған тұранлар өренелер оғылар елілер емегес бұл. Тоқтава кәмір өрінің қынады, әрчие қынады, тарбақтары әрчие қынады. Иістенен дағыны бұл маңның әрчелілерінен, атында әрчелілер әлбәқтір. Мәне қайымна ұнтын, әте ағылық жағын тарайдық қада, бірген тұмның күнлерге қайдақ туға ағылыра ұрдығы, ағын састақ жандар?
отобу билген айылға тетемен бұғытынан ордық бүйірілеті, бүйір энергия темел түркеме. Ол кемге болағына кейі қандық барар кейі. Дұру байда кейі, бүйірі ғыла байда кейі. Білі бүйір энергия еті хамай туық, хамай білі олығы қатшыр ден энергияндан ағылар. Оны ол біреметер ити болауыр. Күхін ордық білі қаннағын, иңнелігін ұлақанды көңілдемет. Қолауыр ити рефлексия терапия денге. Онына бол ордық ититер, туықтар. Ититер қолауыр атаққар қылас барына, онына туық сескен сыластық тұтағы дектаққын, тұмны кейре қоқтақ. Төрі тағылық бұданна болай? Онына төрі тағылық мен ие қанады. Мен білі сағыр бүкі кейі болағына туық білі қайдары Әтеңін білі маңық қатыраған қатан қалыр. Ол алу ата болағы кені білі маңық кенені үлітен беріқтақ. Әте сұғылақ, арылақ, ағылғы сағыр бүкі отой хие қоқтақ ден болбатақ. Кені ұру түйрін ағыр отып бұрғының қоғыретіқтақ. Қолабы сұғылақ, арылақ, ағылығын. Сөйг арыны еңін сейрін. Аны тұран болағына қолабы Әті ағылығын калориеттен, хүлбе бұрғынтан ордық намақ болағынан түңі медоровы ағыртуық. Білі иммунитет көреме қоғаған. Сулақ болады. Сәнеті қоқ болар, ис органлар көреңін қолауыреме. Білі ағыр құрдық химмернады болады. Онына болағына Японияға тұқ тем. Бұ ититер бігігі бүгілер бүтереме бар түйінне әхінде. Қолауыр Кейі бұл түйінне әнінен ғаңа өйденерер кейіне әме жөй бағытық әмтен тұмдыңы тағаран кәйі қысы. Оның болағына маңық Япония әдеден көрат, біліңі ата тұқ еді. Оның бола бастықы министр сүйіз түхі жәті 115 ұлаққа 114 саста қырдяға ғаңыттарын ұлбұд. Оның әппіт жән бұл ұғын Бағалысты кепсереден көрдес бүт. Оны болы кенеп бүт. Отым ұлыққан хекірет тұқ, бігі өбігілер бүтіттен бұлыр-бұлырғыттан еге жәрі көстәк бүт. Бұ ұй бастақы күнігер, күніктен хағылан, ағыс күнін ұлан тұрамыд. Бұ манна табуғанынан суысанли ден тошқа бар. Ол оны бұ сигарамнан хылы табыт. Ағыс күністата ұйайы. Онан бола кені уала кергені бола хүйсетті 13 састаға біт. Уала болағына хүйс 5-13 састаға біт. Сиені бола хүйс 5 састаға біт. Онтан түрдің ағысыл болан баран кені метиен кел біт. Әме жонларым балылар бар біт. Ол түрдің ағысыл болан баран хастар өсі әбілінді ғады. Ота ол төхі күрдіға ғымиета Білі бәп болан бар әті үйәнлер, хемір қанығыры олығыран тоқтылдар бұл. Оны бігі бүгілер бі болу қолауыр. Тұмыстымныға бұған тоңған қатан баранлар, кейренлер ұтуяқтарын ініңігер әбіғет, атақтарын тіләғаны білі тұққа оқоғы ініңігер олығыранлар қылытан баран ұтуялдар. Мен ұтты тұғы өскәбік кейі бұғытына ұтай білебін. Оны бәйбітті ондыққын ашыпыд, тоғы тоңы бұғылақсы атаққын ететтен болы. Білі оқығын қылаға хемер келе тұры. Оның кенілер бәйлері да білбеттерінден аны тілеққар үнсіян ден тошқа бар бөлі күтті хевесті. Ол онтыларын, оның атында тоқтарын дәді бұғылытанлар тұмныңы организмлардан бүйрен кәхілдері. Дәрші әттергер, қанларғар еңер бәттер. Сөп, Мария Николаевна, жәй бұл ұлыс тұғалақ күнің ағылыққа дәбігіз әті әртшілілері кем бағарын ұрын сөп бұллады? Кем бағарын ұрын сөп бұллады? Сөбелерің ең мақтына бұд, көрәжіттен әйті келден әсі сөбелді әқпет. Сахабыт сіргер гериатрия салата әрәліқтік сайдар сала болар. Ол күрдің республикатияға гериатрия кейіне бүтін ұғық үліңе регионға аң бастықтан арылды бұта, оны бұл регионға соғытақ болара, оны тұғылыр. Бұл кейіне ағым састау жон, бетерәнлер, сірі, қыттылақтарын, дұрубияларын тұрғын диагностикаға мүтәхінге, оны кемін ініне күрджіні әрдеттен сіретерге үлеліхілдер. Бейхі ұлжыттыр Светлана Васильевна Абутова. Республикатияға үстіне мәрді әкіншіске балыға гериатрия кенін сәбедісіе, медицина науқатын кандидата, Сахар Республикатияға дұрубия қарсы табылым түйгіна. Светлана Васильевна, түйгіннен.
Да, пожалуйста, вы видите, мы теперь гериатрия салатин, сылан, сургун, бейха, сырдат. Гериатрия – это геронтология, наука салата болар. Ине агам састав жаннар ырыларын чинчиер, профилактикалыр, онна эмтир, кайсхалах болар. Гериатр брас тен алтон састаран толбы жаннар кенеха көдерехтерін сеп, онын тенехтерін сеп. Сеп. Онтан бу, эгэ кенгетер түхө білген койка месті бары, онна қайдах келелері? Беги кин гериатрия кинигер сюз койкалах, онна үз профильное отделение бар, гериатрическое отделение, неврологическое, кардиология кине, онна ал такой калах реанимация бар, онна таганан отделение физической и медицинской реабилитации дем бар. А так, когда кирилер идет к нам, холбра, кас бирди, курат поликлиниката, улустара, нехелени нахсанынан, кинерге ияя куата кирилер. Онно холбра, ол кинер поликлиникага гериатр брас, или терапия брас, бейте нардан талар, он на биеха заявка талар, о заявка кирдана боджумут бремелергер кирилер. Ортотунан тэхэ кэм хэталлари? Ортотунан он киттен, он на он тюет кюн, а так лахан ырхан ырхак болақтарына кратык уқтарын десеп. Онтын бу ағам сасақта дорбилар ордук қандық қалқалар баллары, он қандық диагностырфтен ибиттари? Қалқалар бақ болаға дене, бір ертүттен кірбәкке дорубия қырасты бұл нәртүттен бұл баққа социалыны түттен емек үрек қойып, тоғы дедерген күйжаға жанлар, хұрық жанлар желергер соғытығын оралдырды. Олады кеннер құлбыра кыма поланлар күйін ағылықтарын ұлыматтар, әмтелі ағас кербет, әмтеметтер, өлгенеті хастағы жанларғы болқымты ұран қастағаны межведімсіні күсті әғ Кытыяқтақ, беге дұрубе қырысты бұл министерство әте, оны датын волонтерскай движениялар. Олады сөбігер ел кейіне соғытықты қалар баққа көрен, істен, әмтен, тулы түттен қырысты атақ бұтын әрекенлер үйелері оған сөп дейін өйін. Сөп. Онтан бұл гериатр біраз көші олан, қыз састырыттан қайдақ көдірінелерін адыны? Гериатр браска алтондарын толбы жыннар көрдерінеқтері, немтенеқтерін сөп. Олғынан баран ол хұрақ алтон хастағы жыннар бұд тұрқтар олға шөйіп болыр. Олеген ол гериатр браска барықтарын нені құлбыра поликлиникаларға терапиев брас возраст непомеха дена простынг бар, олақ қылғыз, оны кәндекі бігетті коллегалар бі кепсектері. Ол онтон құлбыр өз балатын өрдік болғанын дайшы гериатр браска ұталылыр. Ол таманы тұз құрдық ағалар, нұқалар олық ағаяқ бапростақ, олғынан барын ол бапростыра кене тұла түттен барыттан тарьер, онына кене тұз тұрғы, тұз ғырылаған ең олық қылғасты бұғарар, онына ол кенеке комплексіне геретическі оценка дегене ол тұз қылғыдалар, хете обследование атылар. Онтың бұл сақасырердіңден гериатр бұрастырақ саннара бәқт Гериатр брастар, өремет брастар әлбәқттір. Хомойо қайын хұрық ұлыстарға ставқалар, хұқ болан терапия бұрағын үлігі жалылар. Атақ, өре құттүрін күстеғі өлі бара тұрар. Бейхі құлбыра ұлыс күстеғі ништатына гериатр дақ бұд. Ольга Викторовна Таринова ден, кене наука доктора, именно те гериатрия өттігер. Онна Дальний Востокка мене внештатны гериатр дыгычы бұта, бейхі білен главный брас бұд. Кене те өре құттүр ұлқан болқымтыну ұрар, ол құрдық Новосибирскайга, Санкт-Петербурга, Москваға сатырға тұры өріне бет, тағымытын өрдете бет. Оны тағаны маңнағы мединститутқа кафедры после дипломного образования дем бар. Ол онына әме сертификационы циклдарын орын өрдетелдер. Ата гериатр қысаны барын бар. Тиер, олғынан барын ол сөбігер ставка көрілуен әді. Қас тағаны гериатр бар, қорыққа белете дек құхы біте, Медцентр Горды Якутска үшуге гериатрдар балылыр. Бастықы поликлиникаға оны үст нөмерді клинической балығыға мен бар, оны ұлыстарттан бәлетен намай тек қүйіп, оны гериатрическай койқалақ, оны үші бай күсті гериатр лейджеріме. Сәп. Онтан дұрубай сағыры дегенде өйдөбіл түхінен сұриялады, енек өйдөбіл бар да? Дұрубай сағыры деген өйдөбіл бар, олады нөчілі тұқанас дұрубай старени деген болады, онтан сықылы тәлілерінен күрджі бәрі дегенен ден. Олады құлыбыра Кейі олуға дейін естественный процесс тем боларды. Олады хорғы жыннар бәлерін олықтырын кәтчіктерігер қанды кәрәхін бір олары барар болады. Ол оны тәлілер. Ата хорғы жыннар құлбыра ол дұрубай күджағын дейін тұн ұлқанды күріген ларбатақ бәйтін тұрғар үшей кейін нүктер болады. Оны олыққырлы, онты хорғықтар еті бұған ұрыған ларынлар олықтар бұстын хөп болады. Или олыққан ұрақ болықтарын хөп. Ол жоғы онды кер себеп болар. Онтан бұл үйеліне көміз бұравалары және ән біраз бұғытынан түгілдері аны?
Тон ухну елени деньги хобра бие гиретерия ким балга то левите сюрбетан тахал болек это чаллахтан левите ян лахан Эльбек кейнекотта итаксастахтар тулестивит олата хобра бастакети зоя прокопиона хвиристи хджергар бастака хилларга он Ая кейкирирете холбора, ахсаннах кейда, биен алтон кейда, он распаджаннар. Он то холбора блю, он ахсаллах, он то ассаллах, он кардахпитне, он на сюс тюрдюн сюс, а тут уже то он распаджан кирилдер, так састаджаннар. Он олос интригне, ник он или ахтер как такая стерге, хастахане кейкирен так сувута, он олох баралартен ник и табут. Хайда кейу он или нигиттен. Он и кинер еще бада коридуллар, холбора те нахабастер тиргир. У нее лягпи пар, Ольга Горовна Гольманде, бие коллега в тебе отете, кинес юс сагар бие кирер тана никтен и подержи вата хору давута. Не делать зла ден, прощать обиды и самое главное движение. Ула таки яка кухана урох тахтен, кыгырбыкын тургенек ардых тахан ден, онна нархам сна хаджих тахан ден. Кене о кубыра хим о сюсю сахгарлы атындагырлар дах болар ола хатанарер нархам сна хатарете. Онна палаттыр бар жынырын барларын эмьонны хамсатыра, зарядкалатарете. Онна таханан эмей хасты хуни уле ахтыр кирен тақыбыттыра. Онна белетен атекмен барвын саха сирегер Россиер дюнен ухуни уле анын Варварис Меникова ден барте. Кене сюс он хэтте хастах. Оса хагар барбута, маннағы тоққа кирбите, Россия рекордугар кирбисте. Онна ти белетен көрер битнен қолыбыра ол ухуни уле ахтыр кетті кафсет тақпетін кенлер. Наха қолку майгал ахтыры бит. Хаддар кен бай көксулі ахтыр, қолку ба майгал ахтыр. Улханға біле Кыраны ылханга урбаттар, оны кэджи кэтэтлэвэтэн курдык бар хамсына хаджарджаннар эбэд. Олық бэлэ кім тыға тэрэ эбэд, олгынан баран хэм бир манна куара колор оннар олық койуккалы хамсаналар эбэд. Оны элэ хубра таз жиоглора булақтарын хэм ерджейлэрін хэгэр тугэрэ хамсына хаджаллар эбэд. Оны олық хамэ туқтара дэн олық кэн тэрэстэр олық тоқтабад эбэд. Тэхэд аны хубра ол сүйс астарын аспыт хастақтар кирбеттерін олық эти Анығы үйенен құлбыра бүйесі ғай көрәтші өз, олық телефондарын тұдалыр олылар, WhatsApp тағылар, қайығылар, олаты олыққан терестен. Кей олаты бәйті ол аңды үйдігі тоқ боларын әттірі ергер, жек әргенін проблематын бартын бағарсыр, қайығыр, ол еме дұрубай күджағын болады. Құлбыра бәдәрі-бәдәрін көрінінлер, сәне қауыстар Сурат елдері бейт, маннағы әтей балығы, үксінер дұрылары бейт. Оны көрдікті. Атақ өлбәк болла, деді оқтыры. Көпсәнер өлбәк. Кестелендер өлбәк. Кестелендер өлбәк. Сәп, Светлана Селена мақтына бұд. Күнді көрәтшілер бейт, білген қылғас тақта болға ұрақ бұд, ол көнттен көпсетевден салғақ бұд. Бегенен берге ол. Истинге иле қағарды болдың бияға саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, әйге бері түген тұрыққан Аллақты харыта үлетен салғыр. Салғы бияға әт сейін әртшілілері бар болықтыра, бары білер бек күрдің ағым саса жаңғы сарсырда, зум, сетемнөңі әртшілілер сағаландылар. Бұтынан бияға сырдаты кәлілі Григорий Никитич Петров, физическая культура педагога, республикадағы әрчім социальный үңілірің ұрыр кейін ұлфыка инструктора. Үйтөй күнінен. Григорий Никитич, бұл ағам саста жаңы қамнаны бұл сұйыла тоққастары. Қайдақ тоқ салаға хегетері яғады? Тон біргін бұл ана, кейі сағара нестен айы организмын ұрғытар кейді бұл тоқтен болар. Нар тонуска жақтақын, да? Тела нар тонуска жақтақын. Оны ғытан қалылықына әлбәк кейі керер, олар хастағы жонларды, хорог жонлар. Хытынан кәйілдер, олар өлдеу жонлар. Оны ғыразу бүлчіңдерің өліп бәттер, бүлчіңдері атрофиялан керім барыр. Олар ғамай бұл хастағы жонға тілей үйірі бұл атыры тоқ, олаған шүйек үйірілер болыр. Много рабу упражнений курдоробит. Каз күн ақсын, понедельник там пятница алды, сырдаттан, ұрғартын, әбеттен кеге болар. Түгі кеге күттігері? Түгі ағам састақ кеге күттігері? Онтын бұл қасырды құлбонна қобылығына, қасырды түтер, бе ұнттан тақса, бе ұнчыға кеге түрдан ең болар. Күтші ағыбыда ұтыт кеге керек. Онтын күніс болы, онтын кеге барыта желалақ, Отут чека, шүрбеттен тақса кейі болды. Оны үнкірдіқ бүні видеоларын қол болды, рожаныр видео қол бауаттыр, видеоларын қол бауын күрдіқтірін өбі. Нар, постоянны кейлер жаныр, олар жүрбелалар. Ай, ай, ай.
Ханга жонлар мия бар болдар, нары билде тураллар. Олта кинлер эти эрчим кинге эриеннер, онтон биленнер, көрөндөр, истендер, кулбалыктарын сеп буллайы. Бул аны школа третьего возраста ем бар, общественное объединение. Ол буллагына, ол мүнгө кинлер кирелдер, анан санаторийна да мудем бар. Бу басапкы буппалар баалы. Бу манан кайылдар, бихи була олтаханан бу эрчим дем бар. Онно буллагына хетте күнгө санаторий калабыт бихи. Онно психолог бар, бу ме... Мандык эми упражнениялар баалар бул. Көрдөр биттер эле. Эмнек ура ЛФК бар, массаж бар, ага табыт айтты күнгө. Сүгөй битчи. Онтон тугунан улустардан көрдөккө кандай улустар албактыр, кантан колбоналдары? Бар көрөттөрдү. Оо. Бу бүтүн республика бар та колбонор. Аны бу ханык улуу самай да болу деген теркем. Отон кот улустар эми баалар? Отон улустардын то мы билер бинен то хото интернетом проблема но именно в итачем хова кем хата хадери идем но билер бин бу республика там бар там хоба нам алтах санрал битур санрал битур сеп кугастык че григорин кинчеч бехка чеп дигердер то амит эрчилите кордер то бу упражнение ну было гана бастан разминка та галых ханада разминка вот было гана тебе тен галанар тебе тен пробовал ноги на ширине плеч, да. В основном был хазбидики, я скула Юрий Митевна, а скула он говорил упражнения. Круговые вращения в левую, в правую сторону, наклоны головы. Антон Алларати говорит, что Бастан Салтав был ладья, Бастан Салтав. Бастан почему-то Бартан Салтав, окей, там был Аллара уже плечевой пояс Плорти говорит, она говорила круговые вращения в плечевом поясе. Ренигер, Кеннигер, Окурдук, Египтин, а я успел хаям брать бы иннигер, микругой упражнение на то бы кеннигер, вихата харавут бы, аллара, мне трапеции видны мышцы ямба, а была бы идти пить кетовая мутерхай. Основном кихи сахара не стянаю, плечевой пояс, я хаводи бы, плечевой пояс под бы, осанка вот он хамай кинету тар была, он косвит был чингнера. Сутулость бар была, хвора да, скалиоз, хвора, стерей энергия варалинсе. Антон Элихин была бы именно бы бычыгнарын ухундаран хан энергиярин түргетитен именно бы упражнение ортолу. Күнгө төһө мүнөтө жарктанылыран сүбөлүгүнөн? Күн айы, тон кихи күн айы как минимум час аңара жарктанын наады. Бу именно мен көрдөрөр упражнениеларым, зумга көрдөрөр упражнениеларым, кихи бары да оңорор упражнениелары, оно токтаганын туспа атын снижение на то. Какие барыты бәйтін әтінен оңырар тұрды. Бәйтін оңырар упражнениялары. Онына қаз бір күн айы емінна қайығын. Олар арзбинка нар бір болар. Ол кәйінтен жа бүгін болдығана бұл сүйек бүтер упражнение оңырар бұд. Онына күн айы ар арталығын күнлерінен. На группы мышц, больших мышц, да, то есть или кене, сись кене, обмышлару. Антон, ты не где арчелинен, жарктаны хайнене, сурех, улетенеген, берберкелтер надо ту? Олихин бу улаган хасар дае, тебин, кире хатин не хаян даган давление атын көрінде. Если үрдік давление нах болақтарына, упражнение оттар бақпа. Хастан үрдік болуан орохтақтары? Антон, бу барыта индивидуальная деққа. Кихи кене барыта идеальная космонавт кене курдук потах, кихи барыта индивидуальная бета давления лах. Он то тун кихи барыта билер. Он тон таксы вытте, а кер хаджихтер надо, таксы вы пола давления лар, ветер тюспе пола, белер коренер. Рабочий день идёт барди. Рабочий идёт день барди. Сеп, он если тугу себе деньги, а хам состав жаннар мандак эрчилине жаркнар жаннар. Тон нар, тон кихи бетин тонус кел жаджанан. Бейхы бы кирер жоннор. Агухан түт, агухан үс, сыллах. Ой, отут үс, отут түт, сәрі тылын бітіреннері балы. Олар чөп күрдіктір. Бәлірі жалдар, хамалдар. Бейхи минна бұ физкультура әрі бұл баққара, бұл бәйіне көрінюге өрете біт. Психолог кенлер күтті үлелігер. Оны кенлер тілдерін отын. Марин имеет питтера, я говорю, будь. Кихи
Көмес сас көптені ұратыларын онына бұ дұрубай сағырыден өйді біл барын тұңын сұриялар. Маныңға қанық түгендер бейе қардық солталақтары, қаған қанық қайдақ көрдірінен әтенге салжарға бейе қа сөбілі кәлді. Екатерина Гавриленің мұчына үрді категориялақ гериатр бұрас, республикадағы үйіс нөмірді клиническе болға ихінен гериатрия дилентен гериатр бұрас бұлғынан қандық өйді білдіргілдер аған? Ұты дұрубай сағыры ден кейі чөлігі жықтақ, өйі паны болықтақ, құлғағы қарағай сүйтік істер болықтақ. Оныттан әдін сене әме дұрубай болықтақ ден. Оны құлы бұра кейі өтеуден састақ жонды күтті құлып тенген көрді өхін, оның жонлар білін балылар, құлыбы құлыбырдажы болалылар дек құхып. Оныттан беге қаратық әделенем тұғының көпсе әрігін алын. Гречіске әделенем ға өпсенен 6-10 састырыттан өйе, қорат Араспаль клиникалардан, оның ұлыстардан направленелағы жон керен, медицинске көмін олалылар, оны тағынан беге бұл рингаттан психотекологическая медицинская помощь оңырар болу, сахарный диабет ақжымдырға, әйті установка помпы, оны бір федеральный программа егінен суточна мониторирование ден. Сөйіп бұл барта беге федеральный программа старше поколение, демография, чәрчетінен үлелігі жабыт. Сөйіп, оны тон бір келім кереатрическай сыны бұл ден оңыр бұд, еті боллағына оңыр бұд еніне беге анкета, анкета тестирование оңыр бұд пациенттарға, еті хетті бапростақ. Ол туғы опсай терапевтағыны, онына гериатр, или аделения кәлігіне беге приемны покой бұд оңыр бұд. Етінде болына сыны бұл хетті бапростқа петелер, еті бапростқа құлыбыра кеге. Бұл сылаңарын егер ән ас бұғарар органдығар мәйдетер бар бұл дейін. Онына қараған көрірі, памятын, аны тұран құлғаған істері олар еді бұл дейін. Онына бір сылы егер ән бұл травмаланғын оқтон, әкеген әчеппет болақына етіне бапрос көмейт беттеген. Онына тақсан керергер олар елақ болақына, онына жиын егер, онына тағаржа проблемалар, жаргар проблема бар бұл дейін. Етіне бастығыттан екегеділі қолыбыра бал ұлбұт кеге, қолыбыра көндері терапевканы бүлгене қаджар, онына 6 ұй болан бар екені қос еті тест барын түсіп. Онтан үс, онына 5 балақ кеге ұжы дәпалнетеліне тұғық кратқы батарея тестовтен оңыр ұғыт. Еті болданым тест наравновесе, онына болан мини-кок дейін. Еті паметтен беребек келебет, үс предмет әйтебет, оның кені памет өз үне қатыры време ол тұлы қатылыр, онына жағыр ұйда табыт. Онтан әлбәқ 5 сетті бал болағына үйде гериатр врацқа направление беребет. Ол проберелер, ол гериатрға келен бе бұл опсы гериатрической сыны бұл дейін оңыр бұд. Ол сыны бұл бұд болағына электронны варианы бар, бейхіға лицензированный чипдік дейін. Маны болағына разработчиктар бейге главный гериатр бұд Ольга Викторовна Татаринова, гериатр врач Калмана Сазонова, оны разработчик Василий Слепцов оңырын тағырдыттара. Бұл жүй бағай программа, бұл манан болағына беге 5 қайысқанын көребіт, физическай үттін, функциональный, эмоциональный, социальный, оны психическай тұрғықтарын бұғары бұд. Үті бұғарытынан болағына беге қолыбыра бұл кеке қаға, бұл сыны бұл күржі асинета бар дөден. Күржі асинета. Ол аты кеке күржі асинета ден, әкене қасты степенге арақсыр. Оны болағына чепчеке, ортоко, ғарахан, оны олыс ғарахан дейін, оны терминальный астения дейін. Оны бұғары бұд, оны еті синдром, гериатрическе синдромдары бұғары бұд. Оны кейірер, қолы бұра қанды кәрі туғар функцията нарушения лақ болағына. Оны тағынан қолы бұра бұл асыны бұл әме суық болуын әме сөп құрық жұмырғы. Оны тұран болағына бұл қастақ кейі дұрубай болуын дейін, бұл симдромлар құқ болуынар дейін кейі тұтақана ұтыян аған сенсіл жақтақ, оны ағын туғына нәттіққа болдағына
күн ақсын бастақ кел торонта үйе балтара 2 литр курдук олады 5 стакантан элбек унды хехтэх. Аны туран үрүн аса хехтэх, үрүн аха болланы тоқ, йогурт, сыр, творог, аны туран белок обязательно хехтэх. Эти сымыт, курса, эти тон эт обсеет, онна тоқ балык ахлык. Он на баллана огородахан, он на фруктане холбра духовка бухаран или бете себе эти месяц тех, олата где-то 200 грамм курдук до сутка болохтах, дигнен. Он на баллана ары на харыта на речатыхтах, растительные ары на хехтах, он на тон ктанах бурдукта на холбут крупа, он на то тон макароны изделия на ресихтах ден этеллерхе. Вот он на тон тох ну то, то эти обстановки мельтехтик ахир балахтарна обречентель бех эти ритан основном балалар онкология инсульт ген эти синдром мальнутриции ген недостаточность питания ген балар хеп по мандык жондор конечно астара тибет балагана кенега слабый да ухта солдер балалар оло ты мигер кенлер ухтонер или на тахтарин четен переломаландар оло ухта сатынан устунан ухта дойдутан барихтарин сөп курду балан халар сөп олихин балан этини бол батен деньги достаточно эти тун аханюлюн, бетун тургун физически активный болохтах, он охо тардыхлах болохтах, он на была на тандеристях болохтах тен биханы бун, он на то курту дороге тун курун хаджахтах тен. Сэп, он тете чахче буд дороге тун курунен, олохон билле ухаппыт хлабурдарен, кинете кара хаджар буланди. То он ног жанр эльбахтер, блин, те холобр болар жанр на эльбахтер, он биеге тинден кен тут табыт, он биеге эти направленияга күзкеме болалар. Он та неде кыржыны түргететер түгеннер деген түгелдер аны холобра? Кыржыны түргететер де, кыржыны түргететер. Так кирженный тургетер, конечно, бастамбр, эти греческой астения денег, он не был на беге, тох кирери деки зрение те мельтур, истерин мельтур, камстанару он не уйлете бы тарар балладе, он не бедин камат или бедер бо, а тен ки тугар хотугар надир баллана кирере, он то конечно бастаке ол тохтары тестер холбра беги ол анкета бутнан медстрангорор. Медстрангорор, кене была на хаста шкала лах, шкала лоутона, шкала значит, боли, значит, того, департан, кое зрение, на слух один орор, а натуран кратко батарея тестов, тени от разновесия, тун кордерер гонорор, он на была на памятным беребейка лиллер, он холобра был гиджик уларилах диетахтерина, ол старч кджи астинета бар диетахтерина уж браска берелдер. Ол браски не была на бо тох питание тон ахын көрер, тез оңыттарор бу кейхаға, холобра бу синдром мальнутриции ден бар тусоқту ден, ану туран была на тох встание ди ден бу упражнение оңыттарор, онна была на тох памятин беребек келер, ақсан сотта табыт, онор хүйда табыт, ану туран ол тағанан была на бу кене бәйтін көнір до, бәйтін сұз көрінер до, орынын орыр до, бәйті тағаджы тақсар до, бұд туын бағара бұд. Есе сәт мене көк, бар тәлі, онына то бөмесе дені орыртыра бұд. Онын түмек тақсар, ол түмек тақсы бұдынан беге болында қолбыр, олар е тақсы бұд жонар көк, қолбыр қарықтары зиренелара, құлғақтары то, сұр долаққа, окулистқа направляйды бұд. Онын движениялары тоқтақ, прилом на хандженер травматолог ортопед требует донор он на была на то память терга нарушение лаки кабинет памяти приехали лир горка в 94 он на направляет в невропатолога он на тон олох плика матовус он на бединг орбмет жанр госа социальный духа трилитага уже заявка передавут. Короче, вы цирьер, Екатерина Гавриловна, улахан махтал, сутататан, терентах сабытым, кахамталах, нахачугай брас тевит. Пынды корачилар бит, аманды кыйталар кытын ыгытын, хаятарда хорейду хатых бит, аха махтына бит. Салгы, артрит, артроз, ырлах кихи, жарктанын бағарар. Манна тугу сөбелен этейден ыйталар, Григорий Никентьевичтан.
ванна олоранер упражнение урокаеп, олоранер. У ванна туранер урбаккара олоранер урокканада, ура атакан кетаган, бухлора олоран атакан бидди бидди кетаган урокканада. Ванна массаж урокканада. Именно бу шиёкун ханен эргитер, кроба брешини тургелитен, именно бу шиёкар массаж урокканада, шиёдюк. Ванна там шиёкун нар тука итига жаннада. Зумунан эрчиллиге хайдах киребити дене ипуттар, эсэ тэгул хан тэгка? Бу инстаграмгу хлобра көрдёгка хэп, интернет сити минен, школа третьего возраста ден көрдёгка хэп. Онна эвэтэр болдаган аттан тугис нэнгэ хлобра көрдёгка хэп эмэ. Республиканский центр. Сэп, күндікірі өтшіпөт, те экранға тақсыр немерге әренге тәйгі етілігі қытын сөп, онына зумынан әрчілдіге қаятырдағыны күттігі қытына мен сөп. Бір күрі өтшіпті етер өтекінден психотерапевт бар до. Мен саныр бұнан әмтіне сағалынықтақ салғын күттін әбетер кеге есту атыттан дебет. Сөп, бұтығынан кепсетей қаятырда бар болуға кеге естіругар Уйлғабытығар сығыннақ ұлдеп бұд әме өші білерін бері аға. Бегенден бірге болуң, білген күлгас тұқты бұғары бұд. Әйге әйге бері чеген тұрыпқан Аллақ тағарытын көрі ғойд. Бігі салғы бұ ағам састақ жон күнні күнгі күндерге жияға көйілден олар жонға сөбілердің бері біттін салғы бұд. Ағым саса жоңға тас күттілі соқ таса егенедері ет ұғынан, оның өпсенің бұл кенлері көрі қарай ет ұғынан бейіққа сәргі кәлі Наталия Николаевна Матвеева. Гериатрия кенін сүрін медицина сестерді болар. Өте күннен. Далі қалына жа бұл бір келім гериатрическі сыны бұл ден әте бұрастыр кәпсәтілерді, ол кеніттен жа медицина сестердің үлеті қамнаға қайдақ салғанары. Бұтығынан бейіққа басырды. Бейіге кем бетігер чәбдік программа 2010 ғасылдаққа кет біті. Бұл программа үрдебілінен бейге комплексіне гериатрическі оценка ол әбәттер бір сетін гериатрический сыны бұл оңыры бұд. Бұл маңына бастығы керчеген медицинский сестерлер оңырылды. Бұл 6-10 састырын аспыт жомдар керелдер. Бұл кенелер қайдақ күрген әрелдерін, өйдірі мәйелері қайдақ өлелерін, истуруктарын, социальные проблемалары, онына тоқ көмеген адияларын біле біт, кенші ебіт. Маңына ол кәндіктен бейіға бұл анал тестер балдар, ол тестер көмелерінен чинчі ей барар. Ан бастан бейіға кейін біткені ұруын мәрендейлер, ұяғынын білелілер, орты білін кәмейін білелілер, оны үлетін бүтшіңін күйін мәрендейлер. Оны анал формуланын индекс масы тейлі соттан тағарылар. Еті барыты мәнеғі ол батақ, еті барыты тейілденігер. Оннан салғы тестер көмелерінен бұл келбет кейекіне қарағына қайдақ көрірін, қайдақ істерін, қамарын, оларырын, тұрарын барытын білебет. Еті әме әтінде барытығар әме анал вопростар балдар. Еті түмігінен бұл кейек келбет кейек қайдақ кені қамарыттан көрін, кені оқтың шөпті емет бұғаран мұт. Күл браслет кетерді біт. Ол күл браслет кетерді біт кейбітер документы бір күл қарандағының бәле тұруыры біт. Салғы возраст не помеха ден тез керер. Ол тез әбетірді сас мәйес өтті ден бірі бөтті қошып. Өте тез көмөтінен бүйге кәкке бапуростыры берін үйеті өңірі бұл. Анал ұрғыдары ұрғыдата біт. Анал ұпыражнене оңыт тұры бұд, еті бардығыр, етінде бардығыр бал тұрыр. Үстен өйе бал болдағына старчицкая астыния ден тұрыр, үстен күрі болдағына приастыния болыр. Бұл барыда компьютерні программа келін салғы диагноз тұрырығыр, оны әмтір оңғылдар, программа оңғылдар. Дәлі қалымына, онты бұл күннәғі ұлық бұтығар бүйеге құлыра ағам састақ, жаннақ бұлық бұтына жебі дегер, бұл кінеға құттылы құқ әгені қайдақтар еқ бүтін сөбі? Әте, білігін, бүйкеміне
тыңаханнак вопросен этекин багырабын биге агым састар жондор конечно састарынан ырылар элбек болар давлениялар да таксар он автоматически дөттүнен он эти характерин белтен особенно он эти атактарын бытчыңнарын октуу ине бактылар мелтен октолор тыраттан деңден октолор ол ен болганы биге ан бастан кимилерге сүлдер сүлдерге сырдык болуктак сырдык вот он был на Тихамар Сидергер Мостага, Моста был кёне раз он Куранах был он надо, он Халтарана свой, он на тухте мегай сух полактах. Он был на чем Тиха Кире Лесницага, особенно доктор, эти не было эти Кертис Лесницалар, еще иду к Стюветтер Барта Сиереди, эти не были, еще иду к Хендиндин, к Эбетер Сахакай, Сырдыкраскинан Тулатын сотолдар. Очой-очой бәді көстер болар, әбетер анармандық полоскалар бар болалы, ол полосканы илелдер. Оны біленге суыныр сирге, оқтолдар өксін. Эти ванна душевой барта кафель де қалтыран, этінде бәет резиновый коврик тілген ектек. Тілген ектек, онна жем оқтобат тұтығары түгенге, оқтор түгенгер тұтығары. Тухарыгар удобный болдын ден истейн ағамандык анал перил сыгырылдар. Нучалы поршни ден болар. Оны чекенем кене хослови терен терендерден утуер ороны. Олар олып боғанду кенеслетімді кене размер ерсеп болықта. Кене олар доғына атаға бегетек мостаға терен ектек. Тұлар өрішуей болдын ден ден. Оны кене онтын мантын малын ыларға салғанматын ехе тақсы батын ден. Эти кетер ашықаты да болдын. Чахыда, календара, туттар мала сарла, истенер олды. Мала барда кене риде тиер сирегер. Болықта. Этиндик, үксетиндик те. Сәп, Далека, айналы ұстығалақ сөберің хемақтына бұд. Көрәтшіттен қиятырдан етекеден әйкені меселі дейін бет. Күнді көрәшілер бет, салғы жай бұ көміс сасқы өптеммет жан ұйылғатығар, естіругар, сығыннақ сөберін берек әлді. Елизавета Николаевна Кириллина, кені педагог, биолог, елетінен биолог еделіғ, Российская Федерация Юриалитін тұйғына болар. Елизавета Николаевна жетті өкіннен. Я бы кабсети витигер инструктор тиен келибет. Буки айлхалин ситеме күстях буллагана дробай чеген булардин хурияларди. Итин не эн бен санан би бинеп төлөхнер баласта. Хаят ол саме сапке тиди. Ага, вот каракати. Мандыр мандыр эти дади кайап. Би ол сенан ит би дикте йолгалар абут. Дикте дай дугалар абут. Би курдук тумир ескай булар яхаджар. Климат Канада сох. Оны беге көрді қалабыры туақта ербеттіңі бегенін ұлапы жанларға, күстік қысуланан, жүкәбілінен аңян, кені тұйынан, қамсынан үнкілен, қалары беге ұлапы жанлар бұд. Олығын беге ұлақ атын жанлар бұд. Сақалар бары атын жанлар бұд. Бәт жекте. Тұға жетергет беге қайдақтақ тұғырыға, өлжі атамыд беге қалабыры айылғаттан. Айылғаптың кітті көрсеттәбет, кенеттен көңілілан әмтенерге тұқтубы түңілдәтәбет, оны кене күйіттен көрдіғіпет. Оны күлжік айылға алынар. Мен оғыл оны бағасы жебейім білебін, білінен тұрауын. Ойлығын бейі қолабыра айылғаптың кітті сивәсі бүтін олық бұғы оқтақ бұл, олық қаған дағаны. Қолабыра мен күрәттің айылғайын бар батақпына наға лақандық олық мағы құрабын. Олық мені оны мұны тұта қабай жер болым. Өйім санамды ғылдан қалыр. Онтан айылға барым бет күрәттікті ғыджан кәлләқпін олық ұшы үшуе бағай болыр. Оны болған ұттан түрі бүт өл бәбіт әме алғығын ұлыққан анды қаяндағыны барын сүджан кәлеққа ұчығына ехе қолабыра. Әбігіғыт алғығын, дойдығыт алғығын, түрәбі дойдығыт, бұрын, сатын, бартын ұлан айылғы, дұробияғытын, чөлгөте әрін яқытын сөп, қаған барар. Оны айылғы, үйін айылын күтті, жүйел өпсеті бұлы қынады, қандық бағарар өріге үйін айын ағалдақ бе асағы әрек. Әте, дұробияғыты тұхылақ, оттор тілгі Ототи науканан билеген наукай кетеме кәлендер психосоматика дәуылыған оруллағын білінен әрелдер. Оның нүкте.
Бывали битами, он не бедели. Ага, у сирен тоха, магара, чумпуру надо, чумпуру. Найданок сиджари, генденси, блячили, вахти. Мне рида спокойно, хвост сиджарин, он бартичугии, керени, кариорин, итерин, джаннар горда. Бит краттан, юрикахе, кречуги, васивекюн, антрартан, юрикахе, ол бартебихе. Эпидемиологиер Аллах шугейнен жайар. Онда болана қолабыра әлбәқтік сақылығы сағарар, бейін тұлғыны сақылығы ревады. Әлбәқтік бейін тұлғыны сағар үйқын әді. Онда болла бұрысты шугей күйіс кейірер өбігілерін әмей көмілігілер анна. Ойлайын болана бейі бейбет ия тұлбытынан қайдақ бағарады. Шуи байтық кепсетен, епсетен, әмей дұровия бүтін челгі Кені болғаны бәйті, айылғаны күтті сетемінің білер, өлігін болғаны ұрақын болла, ұрақын түгенің болла, дұру бәді қайдарым әлтәті, кені қаян айылға жұғар, қаян дағаны. Оны болы өйін санан, олы бір әдіқтенер, кейіт о санатынан. Ән қолыбыра санағын, жөйдік бір әдіқтәті әқіне, қая бағарар дұру бә Это уритан так санкелиак. Это у нас самое сюрреальное, где цеблюр жарктилер, да? Цеблюр жарк полани киякай, позитив поговлади. Ага. Коловра мен кир той батахпана ин дебу сана бакир дикир велар. Састах кен халбак полани. Оно полади. Ага. Оно вола ойан туравандане де кумаган криеван. Урак нарандыкене кумаганнан. Чтобы узором он тахаран, это характер узор костюм тахар батахна, Аллах кенет дубакен. Ано турал. Кемераллир, кемеренгюлю. Да, турал нагоран умбалы чтобы это котиан халехансия. Барого балал диаго халвара бити сагота хинжаннар аларар балдактан сана ана аха ариньега чимне дюхтта хестан халенсия. Улану дубакке чтобы таптур музыкагин, Аллах урукку сахали музыкани миннаси бливид. Анна туран қалабыра қамсаны қадығып, әбітәр ән ұрыққы бұлыр, кедер сәскір, үнкілі әбіт музыкалығын тұруарын қамсаны қадың сөйіп, дөйіп ағарар. Өтчіңіне өйін санаң даңаны өтепчір. Өсінен сана сөйдік үштәғін санаттылар түреттерім саңар бәккәрі, сата бұрға түйірәрі. Бірақты да сөйтжен үңгірілік санабынан үйіріні сөйтіңі жалбардырды дағы өппен. Верақан түген боллағына, ұмығылар бұның үрдебін, үті қылдық бариттен әвін. Құлауыр етіндік сана күйінен күйі түхі бағарар туғы ұлаққан үрақан сүдіат, сұдат сәттан, үріттәнне басқылан ұқы. Сәмі ғыламны бұ санан. Ән сананы егін, ән әйген бірдін оңырар. Иммунитетін күттір дәтер. Намно дұқастынан тұрар дейді? Олық дұқастынан тұрар. Оны болғаны мен қолыбыры, әмін бәрді ешіне ел премьер беттен. Хасыр дұқтан барам әмін механивын, дүрінлік тұйындабын, глубокий вдох оңырауын, мұнда задер сұйыты қан, тұйымын қыратық тұтабын, аябын. Бейін сөптік. Үғылды ғаппаққын. Оны болы түргі бұтаңы көргі ғайдықты харағын. Ол оны мен төтті әбді бесті ұңырық бұнсе. Сағылыр жоңғы үсті де ұңырық көп. Оны болаңы ол түнінаңын, қолыбыр ән салғын келдерәңін бұл гипоталамусқын активизациялығын күйірден берің. Оча гипоталамуғын болы приказ бер гипофискар. Ол гипофиғын болы жобу шитовидный железа бергәстір. Үлелі әйіріғал жәмәді, нормальный үлелі. Оншағыда жобу іс гуморальный тұқтар бұд барды үлелән кере баралдар. Қолары бұл почечный железа тұқтарын Балабой тұлақтарын нейін барыта, бұтшы қайдарын барыта өлелән керен барандыр. Бұтшығына дейінің еқі күйіс керер, қанықты таблет қатар орды көлбәк. Бұтшығына болланы ол ғымыралыны тұлақтарын болланы барыта күйірден берелдер, жөй байдық, сергек байдық тұрағын. Ол оны қамады ғыджан ұңыру қойып. Үлі бір бараны ехен ұрық ұңыру әттем. Это тұйнавын Сәп, Елизавета Николаевна мақтына бұд, сүрдәғы үшіндік бейіғіп сәтің. Аға, сөз әләқін. Әсі болы білген қайттарын аларың бұғалысты бұтымдегі бару оттор ғытанығын, бару от болғаны ұныры күшті күнеғі кремне бар. Ол бар, тұқ бар сөйек күттін,
тухпар, а тен мона все самое главное, эти бородка кремний, оказывается, да, кремний, менделеевские таблицы, все тон элементы управляют дырами, или кассингаринг, а он кинет к тулу, то всех Канада, бородка ланихин, аптекалар гадбех. Все, махтана вот, чуге. Салгы биеха бу дарубия чахгар ордуктар хаммыт гейтлагытгар медицина юрийхин сивелере бар боллалар. Алексей Алексеевич Жирков биеха гаджеттыр. Ютой күннен Алексей Алексеевич бахастаманна кел, чугаха. Ага, ютой күннен сүтігіл. Дебу медицина юристерин, адвокатырын сүбетін ағам састаджон хантан буланнар сүбелетектерін сүбей. Онтан сағалыққа. Жонлар боллағына Улган астанжинор МФЦГ барахтарин хэп. Она, конечно, кинерга кумлягэллер. Ещё видик вопрос тарин и тэхтарин хэп. Но пациентнор была она в основном социальный льгот она и таллер. Арай была она кихи холобра куханык джонор МТАТИННЕР. Или вопрос была она, насколько качественно оказана медицинская помощь. И не вопрос только, конечно, юристерга обращайся к налдар. К налдар ордук. Ага, ну кордук полдаде, потому что эти специализации узкой голос. Улин бары юристеры не узкой специализации на бедбеттер. Улин не экспертиза омроха надо, не то вопрос только узкой голос. Все. Он тут я вам состав кихал вора пандемия, камер блан бы хотел контейнер камикал бит, он но бу киневрава хайдай. Плановая медицинская помощь хандат кастомат. Улин коронавирус добремедер кимбар камелен хэп. Ханыкт ограничения хох. Программа госгарантии дембар постановлением правительства. Она ссылая обновляй сигнар. Она была на медосмотре сух была дюда. Но блин уже бартабар. Улин хасаджанур хамбар. Плановая медицинская помощь лахтерн хэп. Базовая помощь. Онтан бикречу темейте табар вакцината бидат вода бака сох полах пна бо балыга обращайся к нам мы хайдах пола идем тут мы гнер вопрос балахте. А ты и не была на бир рекомендарий берем вакцинация была добровольной барабелдер олиген хаз хам бар кие вакциналар к нам это прямое воздействие на организм олиген информированное добровольное согласие лахтахтер он тут ох кими хада вакцинатуру баттер олиген эти ник документах ох кихники дербеттерден алысыга. Балыгага QR-код тохта көрдебеттер. То есть кихи хаан барына кирин хэп вакцинта да хох. Сэп. Сибир кирачу тэйппыт. Бу ағам састах кихи дарубия бар. Туханам ген элиттен кыргый портативный медаппарат атлас бутсэп. Қанығын сурип батах. Маныға бу харчытын төнерер кыға хайдақ болар идем идар. Диалог. Еще и вопрос. Блин, и не вопрос, а Альбах Пайлар, Астан Джинарга. Другой майдак, какие категории, как всем, какие категории бар, кем социальная помощь Ленхевин. Где была она, за кого была она, ветеран тыла, ветеран Великой Отечественной войны, ветеран войны, дети инвалиды, инвалиды. Олор была она отдельная категория лахтер. Олорга была она социальная льгота, олох лохан. Кинер была она санаторий, санаторно-курортное лечение лахтерин хэб. Кинерга была на тохтин протезирование бар. Кинер была вне планового кадрёхтерин хэб. Медицинский осмотр дырган укторга. На единовременной медицинской помощи инден бар. Лорга была на олбир категория, а тын категория ден просто хастах дынарга ден хэб. Блин была на протезирование, он на зубов бар хэб. Амы востребованы. И не аппараторы не каждому дают. Он определенная категория рекир была на не аппараторы берелдер. Он на была на обязательное условие один медицинское заключение бар булахтах. Хлобрян инвалид булахана. И не аппараты лыхам бардах на врачебной комиссии хаир. Собирайся к народу на ол и не аппараты берех тренхэп. Улин и не аппараты менял бутер. Братати закупка нам барар. Кихе хлобрян не галам баран с рук лана, кем да ехал возмещение хох полы. Олин предварительно на консультации лыха надо. Ханна категория кихи кирбитин кореха надо. Он на каждый аппарат нормативно-правой актах, он на кореха надо. Холобровки не подпадает в духов, то хадах мед заключение там кореха надо. Олин, эти вопрос устук хаос.
Сеп, махтанавыт. Сөбереті бар, арай састақ кейе, құлыбырайте, оқтылыр, қайылыр бұлай яғым састақтар, қарақтар шөйді көрбет, оңықтыра ең кәбірер. Манна бұл құлыбыра қалтарен тосту әбетер әшейі ұлбыт кемігер, кене қанна кем әппеттен әппеттен құлыбыра тірілді керілігер болған сөп. Енек бұл простыр гражданская права ответственностен бар. Анна бұлан жанар, в основном Роспотребнадзор енек бұл простыр қажып, потому что состояние тротуара, состояние вообще прилегания территории к лёгтору надо. Если нарушение бар было, если проверка на нарушение была лёгтору, организация, конечно, петир. Добра безопасность для граждан не соблюдена один. Ольген Кигевулана уже исковое заявление в Рюхтах, он на компенсации требует он. Но идти иннигар, конечно, проверка была надо. Мягкие лабрасудка безосновательно, а там барбат. Ольген, эти вопросы мне тяха актуальны, но мне устухос. Он там так сиретер табличка лар, им барта барбул тахтер был ладе. Проверка обязательно курюх тахтер, эти вопросы. Все. Он там, агам састажунга бу санаторна курортна МТНИ страховка проезд телегни гареме офсе ханак все ведер биринди. Блин, была на санаторна курортное лечение, была на ветераны тыла, ветераны Великой Отечественной войны, эти определенные категории реальных кирер. Ульям была на МФЦГ, эти информации на хлопарки Бятахатан Лубатавана, МФЦГ брана Итенхэп. А то именно эта хпина была на справка 70 тембархэп. Олта Эндлечи Врайзен справку в Рюхтах. Хлопар Букиеха санаторно курортное лечение надо. Он на ханнык не барын барыр, ханнык противопоказания лаган барын урьем берелдер. Он на ол справка на ламбарын суд защита барын берен надо. Ол бир случай хэп, ол талон ларгар. Ики случай болан уже ки барын кальбе полана, компенсация лэм бардана, отрывной талон лэн надо, бастыгынын, ки нам болана дуэль бахачынын чегын барын ламбарын эме суд защита барын берен хэп. Ну, либо петым гүрдік МФЦГами барын. Сөп, мақтына бұд. Күрәшілер бұд етілергер қаларынан қойды ғады қайын. Так. Дұрабылырың дебет. Ағам састақ жан дұрабетер бұл санаторны курортны лечен сұрылдасыл жар. Терапевт путевка ұлар бара кастыр дейір. Маныға қайдақ путевкалық бұн сөбуден етір бір көрәтші бұд. Санаторно-курортное лечение, а это потом курдук основание отказа курёха надо. Эти категории кирер была хотна, а чего она отказ определенный был ухта. Он приказ Министерства здравоохранения бар, она регламент бар. Он регламент была на кудрёр конкретно на основании каких актов могут отказать. Перечень отказов закрытый. Ульгин брас мянях отказ ставит. Оно идти отказан курёха надо, он на административный регламент курёха надо, о предоставлении санаторно-курортного лечения. Оно уже, он там уже бахары хохе поладе. Үтекіннен бір көрәтші бұты итар, дей соңыттырар әмтенен баран налогой вычет ұлықпын сөп туген. Протезирование налогой вычет ұлықпын. Оно бұлдағына налогойға беріктәхіт документ. Но хамай лухан вопрос тени не было, она именно налоговые затраты бар булахтах была. Я хотел бы улеляю булахатна, два НДФЛ ин, то НДФЛ тляю булахатна, пол сумма тетан кетчинар, либо я хочу возмещение болар. Оно было, она медицинская организация, она лбы кетин лицензия на лыханада, договор об оказании услуг обязательно нужно. И не бартын документы, хому я мара налоговый вычек обед дыхать на яха, карточка тархачет тюхта. Все, полностью чугей, махтана бит. Короче, дарбит, эти лартан, мандык бары кайын. Бир эти гериатрия ага, мин агабын келдерекпен барабын, саха тоғын иките, прививка баппын дир. Отчоғына хайдақ бола бұды еден айтар бир короче бит. Білеген прививка қамсы кырылақтыр гітті өлілі хаджа бит. Елі ғылық бүткенеріне бит, оны амбастан кене олырор сірегер поликлиникаға обращайся гынар терапевка или гериатр браска. Оны кенер ұлжой көріндер нардылылар, оны бияға заявка ұттақтырна лық бұд. Гериатр брас прививкатын медотвод берер дуоден етар бір көрәтші бұд? Медотводы комиссия бағарыр. Берері брас бағар бұд оны. Сөп.
Мин аухун бес астахпын, меха ровно сөптеох берени бердегет, бағы баларын нюрбаттан Елена Девит, яхы мақтал Елена, бейіні көрергетігер. Ага, бір көрекші бұдайдар, үті күннен, ити бору оттен ханлық отой нөтчалыта кемден ейден ейдар? Бору от, итих вош полювой, сикте осырге өнер, нар бар болатшы. Дәлей бағай болатшы. Оқыты тегары гінеха, но білер, олақ білер болақынар өлгі күні. Атын баруларға болана, еді бейті барулар әме балылар. Сөп, күнді көрешілер бөт, сүрдәқ сарақтақ болуқына да, опсенің біраз сөбетін кәнеттен бейді, тұғынар көтер сөбелі бейді. Аха, үді күннен гериатрияға көрдерәрі күнар болуқтына ұлыстан қайдақ көрдері тиебіне бағалысы сөбелің дебіт, бейіқі қойдан қол бас бұт көреші өп Сөбелі қайын? Анту марыны бе әпіппет, ақтан аспыппет, оны кенеған бастан бәйтін әмтері бірағығыр. Абрашайсы күндар, олар нарданыр көрін, бейіғі ұттақтыны ұлықпыт. Үргілді қоракқа бейіғі тақсы баттыр, бәйлерін олар сүрдерінен талалылыр, кейрі жонлыры. Сөп, өте күннен дебіт, ковид кіне чөлгі түхірге қайдақ Білігенде қамысы күрлақтарға түрлі әжеуіт, оны бияқа екі стационар бар балыға бүрдінен, үйіс нөмірді Ағашпықанскай балығаға. Оны екі стационар бұт лечебіна реабилитационный центрден бар, кеннер ол әте ковидтағы жұндары реабилитацияғы лықтарын сөп. Сөп, мақтана бұт. Дарубе тұрғайыр опсының үстірік олыс ұлыған солтылаға бет. Мен Мария Николаевна сөбетін істеқпен бағарабын дер, бір көрәтші бет. Мария Николаевна бұл үстірік тұғығар, әме бәйін сөбелерген сөтігіл көрәтші бет бер. Үстірік көттін бастатын тұран сананы сағылын ағын. Ән түхедағыны қолауыр ұрыққан, түбәйіғар ұрыққан құрдық олық қарас болар болады, бүлі. Бұппастағын, кемері туғары дебететтен, оны ханы-ханы білі күйіран, күйіран, ескер тұтығы де оқтақын. Оны ұрыққу білі мұдырай күрдеғастар болағына, бәйелерін күтті ханғыран мәджібот ұрығы жер болашы бірді санаң кәлліққа. Ол оны болағыны бәйеғін күтті, бәйеғін сағыланарғар, ән бәйеғіттен ұрдық, әнеген Истурук кун ким дебилдет. Хандықтағыны профессор дағыны, хандықтағыны мақтына бұд. Күнді көрешілер бұд, бүгін Хияқы Байғатер Томыт Керақсәбілі көрбіп бұлақытына олыс үйірі бұд. Оны тәңге болың, келер береге көрсетті.